Pamiarsa, Pura Kembar Madura utawi sané taler kabaos Pura Dalem Madura, dados silih tunggil pura kapurwan ring Bali, utamanyane sané mapaiketan indik tokoh Arya Kuda Pinolih, sajeroning nglimbakan ajahan agama Hindu ring Bali. Pura sané magenah ring wewidangan Sanur, kapracaya kawangun pinaka pamargi antuk ngélingang jasa Arya Kuda Pinolih sané rauh saking rombongan Majapahit ritatkala nglimbakang ajahan agama Hindu miwah budaya ring Bali duké nguni, kawéntenan pura inucap taler mapaiketan pisan sareng kapurwan pantaraning Bali sareng Kerajaan Majapahit Jawa. Munggah ring kapurwannyané, Arya Kuda Pinolih pinaka satria sané wicaksana tur nglimbakang ajahan miwah tradisi Hindu saking Jawa ka Bali. Ring pamargan inucap, Ida mimpin komunitas sajeroning ngwangun genah pangubaktian, saha mautsaha nglestariang ajahan Hindu. Pura inucap kabaos kembar, mawinan madué kalih wangunan sané mapaiketan sareng pangupaya panyikian kapurwan sané nénten kalempasang pantaraning Bali miwah Jawa. Raris wastan Madura, mapaiketan sareng sapangrauh Arya Kuda Pinolih sané rauh saking Madura, Jawa Timur. Duk punika kantun ngadeg Kerajaan Majapahit. Tios madué kapurwan, Pura Dalem Madura taler ngemit tradisi unik sané katami olih para pangempon miwah pangemong pura. Silih tunggilnyané nénten nganggén daging bawi sajeroning sarana upacara kaagamaan. Para pangempon miwah pangemong pura taler nénten kadadosang ngajeng utawi miara bawi pinaka cihna bakti majeng adat miwah tetamian leluhuré. Lianan punika, wénten tradisi ngaro sané kamargiang nyabran purnama kapat ring Pura Dalem Segara. Pura sané magenah sawatara 12 méter saking pasisi inucap, dados genah utamaning upacara cihna bakti majeng Ida Sang Hyang Widi Wasa. Upacara ngaro adalah tradisi Jawa yang dilaksanakan di Bali oleh keturunan Ida Arya Kuda Pinolih setelah beliau memiliki keturunan di Bali. Dan keunikan itu adalah upacara tersebut dilaksanakan dari pengambilan pelaksana upacaranya mulai dari jam 6 sore sampai selesai upacara sekitar jam 12 dan langsung melaksanakan upacara menuju ke lautan yang disebut Pura Dalem Tengah Segara. Di sana dilaksanakan upacara ngaro yang diikuti oleh pengempon dan pengemong Pura Dalem Madura yang sebagai pengusung ada keturunan Arya Kuda Pinolih di seluruh Bali. Dan pura ini merupakan Pura Kembar Madura niki merupakan pura kawitan dan pura umum. Pura kawitan yaitu ada palinggih yang disebut Gedong Paibuan, itulah pura kawitan dari seluruh keturunan Arya Kuda Pinolih yang disebut di Bali Pura Arya Madura. Ring upacara ngaro, katurang banten sederhana, rauh saking buah lokal miwah bubuh barak miwah bubuh putih. Buah sané kanggén sampun arang kapanggih sakadi buah juet, katulampa, kaliasem, jambu air miwah makudang-kudang soropoh. Raris bunga sané kanggén bunga jepun putih miwah bunga jepun barak. Wusan punika, samian sarana banten kabakta ka segara. Sané unik, ring pamarginnyané nénten ngawigunayang sunar lampu, wantah ngandelang sunar bulan. Pura Kembar Madura Sanur nénten wantah dados genah pangubaktian umat Hindu, nanging taler tetamian budaya sané nyinahang prakanti pantaraning budaya Bali miwah Majapahit. Kantos mangkin, krama irika setata ngemit dresta miwah ajahan leluhur sané katamiang Arya Kuda Pinolih pinaka pahan identitas budaya Bali. Hendra, Bali TV.